بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد. Вай 17 логӀа йолу мажлис ю, персой махка схьабаккхар дуьйцуш. ДӀаяхана йолу мажлисехь тӀаьххьара хьехийра вай бусулба нах Мадаин чу бахар. Мадаин чу баханчул тӀаьхьа бусулба нах цу гӀалара хӀонсаш схьагулъян буьйлабелира, хӀонсаш вовшахтоха буьйлабелира, и болх Ӏамр ибн Мукъаррин олуш волчунна тӀебиллира СаӀдо. ЧӀогӀа хала болх бара иза, хӀунда аьлча цу гӀалахь хӀонсаш барам боцуш дукха яра. Хьабиб ибн Сухьбан бохуш волчо дуьйцу, Мадаин тхо чу даханчу хенахь, туркойн четаршна тӀе нисделира тхо. И четарш хьала юьззина чохь тускарш дара, мухӀар тоьхна къевлина а долуш. Дуьххьара цу тускарш чохь ерг яам ю моьттинера тхуна. Цул тӀаьхьа билгалделира тхуна цу тускарш чохь дети, деши пхьегӀаш хилар. Кисра хӀусамехь хилла долу ахча 3000 миллион дирхӀам дара. Кхечу агӀор аьлча, 3 миллиард дирхӀам дара бусулба нахана Кисра хӀусамехь кердеанарг. Яздаджрадега а, цуьнан эскарега а дӀа ца дахьалуш буха диснарг дара иза. Цул сов цхьайолуш йолу персой тобанаш шаьш Мадаинера йовдачу хенахь шайцийна цхьацца хӀонсаш схьаэцна хилла цара. ТӀаккха СаӀдо, радияллаху Ӏанху, царна тӀехь бусулба нах бахийтина, цаьргара хӀонсаш юхаерзий аьлла. Ал-КъаӀкъаӀ ибн Ӏамр коьртехь волуш йолу тоба, персой тобанна тӀе а кхиъна, цаьрца тӀом бина, цаьргара хӀонсаш схьаяьхна цара. Цара схьаяьхна йолу хӀонсаш юккъехь хилла пхиъ тур а, пхиъ гӀагӀ а. Муьлха-муьлхха а тарраш ца хилла уьш. Цу юккъехь хилла Кисра тур, иштта Рум паччахь ХӀиркъал тур. Хьалха персой румцийний тӀом болчу хенахьа цара схьадаьккхина хилла иза. Иштта туркой паччахь Хакъан олуш волчун тур. Иштта Инди паччахь тур. Иштта Ан-НуӀман ибн ал-Мунзир олуш волу Хьайрат паччахь тур а. ТӀаккха СаӀдо, радияллаху Ӏанху, КъаӀкъаӀе оцу таррех хьайн деззарг хьахаржа аьлла. КъаӀкъаӀо Рум паччахь ХӀиркъал тур схьахаьржина, чӀогӀа онда тур хилла иза. Персоша цу таррашца шайн керахь болу цу паччахьийн гӀирсаца дозалла деш куралла еш хилла, амма тахана АллахӀа бусулба нахана схьабелла и болу гӀирс. Иштта бусулба нахана караяьхкина йолу хӀонсаш юккъехь хилла Кисра духар, цуьнан бедарш, цуьнан тадж, цуьнан куьйгах духкуш долу хӀазарш. Кисра таджа 90 кийла беза боккха тадж хилла иза. Цуьнан Ӏарш тӀехула дашо зӀенаш цийний хьалаоьллина хилла и тадж. Кисра цу тадж буха ваха хууш хилла, и таджа шен коьрта тӀехь болуш санна. Иштта бусулба нахана караяьхкина йолу хӀонсех бу Кисра хӀусамехь хилла болу боккха тамашийна куз. Уггара а дезачу тайнашцийна тегина, дешешца, детешца, деза жовхӀаршцийний кечбина, бес-бесара тамашийна суьрташцийний хазбина, шен заманахь уггара а тамашийначу хӀуманех хилла и куз. Иштта дуккха а хӀонсаш караяьхкина бусулба нахана. Ткъа и хӀонсаш дӀасекъа хӀоттийнарг Салман ибн РабиӀа хилла. Къадисият гӀазот дӀа а доладаллий, Ӏумар ибн ал-ХаттӀаба хӀонсаш дӀасекъар болх цунна тӀе биллина хилла. Цу хӀонсех пхи дакъа а дина, диъ дакъа бусулбанех эскар юккъехь дӀа а декъна, пхиъ логӀа долу дакъа Ӏумар волччий Мадинате дӀадахьийтина цара. СаӀд ибн Аби Ваккъас, радияллаху Ӏанху, Мадинате дӀахьуш йолу хӀуманаш мелла а персой паччахьийн хӀуманех хилийта хьаьжна иза. Цуьнан тур а, цуьнан доьхка а, цуьнан бедарш а, цуьнан тадж а. И хӀуманаш Мадинате дӀакхаьчча, Мадинатехь болуш болу бусулба нахана уьш гича, церан дегнаш карзахдевр долуш, дог-ойла церан айлур йолуш, джихӀаде уьш арабевр болуша, иштта Кисра хӀуманаш яхьийтина цо Мадинате дӀа. ТӀаккха и хӀонсаш Мадинате схьакхаьчча, Ӏумар, радияллаху Ӏанху, Суракъат ибн Малик хьа а кхайкхина, персой паччахь Яздаджрад санна онда дегӀ долуш онда стаг хилла Суракъа. Оцу Суракъатана тӀеоьхна цо Яздаджрад бедарш а, цуьнан хӀазарш а, цуьнан доьхка а, цуьнан тур а, шина гӀуркха тӀехь айбина, тадж дӀа а хӀоттийна, цу тадж буха хӀоттийна цара Суракъат ибн Малик. Бусулба нахана персой паччахьа муха хилла гайтархьама. Цул тӀаьхьа аьлла Ӏумар, радияллаху Ӏанху, бахин-бахин, أعرابي من مدلج عليه قباء كسرى وسراويله وسيفه ومنطقته وتاجه وخفاه. Ма тамашийна болх бу-кх хӀара. Мудлиж тайпанех волу акха Ӏаьрбочунна тӀаьхьа ю-кх Кисра тӀекхуллуш ерг а, цуьнан хеча а, цуьнан доьхка а, цуьнан тур а, цуьнан таж а, цуьнан маьхьсеш а. رب يوم يا سراقة بن مالك لو كان عليك فيه هذا من متاع كسرى وآل كسرى كان شرفا لك ولقومك. Цхьана хенахь хӀара Кисра бедарш хьуна тӀехь хиллехь, Кисра доьзал бедарш хьуна тӀехь хиллехь, хӀай Малик кӀант Суракъа, хьуна а, хьан къоманна а сий хила тарлора-кх. Цул тӀаьхьа, нахана и гиначул тӀаьхьа дӀаяха аьлла, Суракъа дӀаваставалийтина цо. Цул тӀаьхьа аьлла Ӏумар, радияллаху Ӏанху: اللهم إنك منعت هذا رسولك ونبيك وكان أحب إليك مني وأكرم عليك مني. Я АллахӀ, хьайн элчанна а, хьайн пайхамарна а ца делла-кх ахь хӀара. Соьл чӀогӀа везаш вара хьуна иза, соьл чӀогӀа хьуна гергахь сийлахь вара иза. ومنعته أبا بكر وكان أحب إليك مني وأكرم عليك مني. Я Абу Бакарна а ца делла ахь хӀара, соьл чӀогӀа везаш вара хьуна иза, соьл чӀогӀа хьуна гергахь сийлахь вара иза. وأعطيتنيه فأعوذ بك أن تكون أعطيتنيه لتمكر بي. Амма суна делира-кх ахь хӀара. Со ларло-кх хьоьца, ахь суна хӀара делла хиларх, суна хаа а ца хууш со зуьйш, я суна хаа а ца хууш суна баленна ахь хӀара делла хиларх хьоьца ларло-кх со. Цул тӀаьхьа Ӏумар чӀогӀа вилхира. Ӏумар дукха тӀех сов велхарна, цунна гондахьа болуш болу нахана Ӏумарех къахеттера. ТӀаккха иштта СаӀдан, радияллаху Ӏанху, ма-хеттара, Кисра хӀуманаш Мадинатехь нахана гича, цуьнан тур а, цуьнан доьхка а, цуьнан таж а, и ша болу Кисра гӀирс а бусалбанех керахь царна гича, дегнаш меттахдевлира церан, тӀамна арабовла, дог-ойла айелира церан. Дуккха а нах персойн махкахь долу бусалбанех эскарех дӀакхийтира. Цул тӀаьхьа СаӀд, радияллаху Ӏанху, шаьш хьан мел яьккхина йолу хӀонс екъийтина ваьллачул тӀаьхьа, Кисра хӀусамера куз биснера бекъа ца луш. И муха боькъур бу ца хаьара СаӀдан. Эскар хьа а гулдина, элира цо цаьрга: إن الله تعالى قد ملأ أيديكم. Сийлахь волчу АллахӀа куьйгаш дуьзна шу. وقد عسر قسم هذا البساط. ХӀара куз бекъа хала ду. ولا يقوى على شرائه أحد. Я цхьаьнгге а эцалур болуш бац хӀара. Барам боцуш, беза мах болуш куз бу иза, цхьаьнгге а эцалур боцуш. فأرى أن تطيبوا به أنفسنا لأمير المؤمنين. Вай дегнаш реза а дина, муъминнех амиран дӀабахьийтар гӀолехь хета суна хӀара. يضعه حيث شاء. ТӀаккха цо шен луъуче буьллур бу иза, аьлла СаӀда, радияллаху Ӏанху. ТӀаккха бусалба нах реза а хилла, Мадинате дӀабахьийтина цара иза. Байтул-Мали ша дӀайохьуьйтуш йолу хӀонс цхьаьна эскарх дага ца волуш, цаьргара пурба ца доккхуш йохьуьйтуш вацара СаӀд, шена цо хӀума юьстагӀъяккхарна дийца оьшуш дац. ТӀаккха и куз Мадинате дӀакхаьчча, Мадинатехь болу нах чӀогӀа цецбевллера. ЦӀаллиг цӀа а шайн дахарехь цу тайпа хӀума гина дацара царна. Вай хьаха ма-дарра, цу заман чохь чӀогӀа тамашийначу хӀуманех бара и куз. Ӏумар, радияллаху Ӏанху, и куз ша муха боькъур бу ца хууш хьайри хиллера иза. Нах хьа а гулбина, нахех дагавелира иза. Цхьаболчара хьайна бита и куз элира. Вукхара хьайна луъург де элира. Кхечара шайна хетарг элира. ТӀаккха Ӏали, радияллаху Ӏанху, хьала а гӀаьттина вистхилира. Ӏумарига элира цо: «Хьайн хаар ца хааре хӀунда дерзадо ахь? Хьайн тешар шеконе хӀунда доккху ахь? Дуьненах хьуна хӀумма а дан ма дац, ахь дӀа а делла дӀадахийтинарг бай, я тӀе а доьхна ахь тишдинарг бай, я даа а диъна ахь дӀадаьккхинарг бай». ТӀаккха Ӏумар элира, радияллаху Ӏанху: «Бакъ лоь хьо. Хедабе иза, бекъа иза», — элира цо. Иштта цу кузех дуккха а дакъош дайтина, и дакъош дӀасадийкъира цо. Ӏалина а кхечира цу декъех цхьа дакъа, 20 000 дирхӀамаха доьхкира цо шена кхаьчна долу дакъа. Иштта цу хӀонсех бусалба нах йистехкина бевллачул тӀаьхьа, Мадаинехь уьш дӀачӀагӀбеллачул тӀаьхьа, Ӏумар, радияллаху Ӏанху, хабар дахьийтира СаӀде, кхидӀа персойн махкаш схьадаха аьлла. Цул сов бусулба нах персойн махках схьа мел даьккхина долу лаьтта тӀехь коьртий СаӀд хӀоттийра цо. Фурат хийстера лаьттанаш тӀехь Сувайд ибн Мукъаррин хӀоттийра, Дажла хийстера лаьттанаш тӀехьа Ан-НуӀман ибн Мукъаррин хӀоттийра. И шиъ а СаӀдий куьйга кӀел вогӀуш вара. Цул сов СаӀде амар дира Ӏумар, ХӀашим ибн Ӏутба Джалула олуш йолу метте дӀавахийта аьлла шен эскарций. Мадаинан 50 километр генахь Ӏуьллуш яра Джалула. Яздаджрад Мадаинера ша веддачул тӀаьхьа шеца хилла долуш долу эскар Джалула олуш йолу меттехь дитинера цо, 50 000 тӀемало витинера цо цу меттехь. Цул сов персойн кхидолуш долу махкашкара а дуккха а тӀемалой вовшахтоьхнера цо. Асбаханера, Азербайджанера, Дербентера, Хьулванера, иштта кхидолуш долу махкашкара Джалула олуш йолу меттехьа 120 000 тӀемало вовшахтоьхнера цо. Церан коьрте хӀоттийнера цо Михран ар-Рази, Къадисият тӀом болчу хенахьа, персойн эскарийн аьрру агӀор хилла йолу тобанийн куьйгалхо вара иза. Амма Къадисиятера ведда Мадаине схьавеанера иза, цул тӀаьхьа Мадаинера ведда Джалулаи дӀавахана иза. ХӀинца Джалулаехь вовшахкхетта долу эскар куьйгалхо ву иза. Джалулаехь и эскарш вовшах детталуш йолу цу хан чохьа Мовсил олуш йолу меттехь вовшахкхетта персойн эскар. Цигахь вовшахкхетта долу персойн эскар юккъехь румхой а, керист Ӏаьрбой а болуш хилла. И эскар Мовсилехь вовшах а кхетта, Тикрит олуш йолу гӀала хьаладеана. Иштта цу хан чохьа Ахваз олуш йолу меттехь вовшахкхетта персойн эскарш, ХӀурмузан коьртехь волуш. И эскарш вовшахкхетта девллачул тӀаьхьа бусулба нахана хьалха кхоъ тӀеман агӀо нисъелла. Хьалхара йолу агӀо Ахваз ю, Убалла йолчу агӀор. ШолгӀа йолу агӀо Джалула ю, Хьулван йолчу агӀор. КхоалгӀа йолу агӀо Тикрит ю, Мадаинана къилбаседа агӀор Ӏуьллуш йолу. Иштта и эскарш вовшахкхеттачул тӀаьхьа Ӏумар, радияллаху Ӏанху, амар дина СаӀде ХӀашим ибн Ӏутба Джалулаи дӀавахийта, Ӏабдуллах ибн ал-МуӀтам Тикрите дӀавахийта аьлла. Ткъа Убалла олуш йолу меттехьа Ӏумар хьалха дӀавахийтина Ӏутбат ибн ГӀазван хилла. Цу кхаа меттехь цхьаьна хан чохь дӀабахана тӀом. Амма вай уггар хьалха Джалулаехь хилларг дийцина, цул тӀаьхьа Тикрит йийцина, цул тӀаьхьа Убалла йолчу агӀор хилларг дуьйцур ду вай. Мадаин схьаяьккхинчул тӀаьхьа Мадаинехь цхьа бутт, ах бутт хан яьккхина, ХӀашим ибн Ӏутба шен эскар а эцна Джалулаи хьалавахана. 12 000 тӀемало хилла ХӀашимаца верг. Цуьнан эскар хьалхарчу тобанан коьртехь хилла Ал-КъаӀкъаӀ ибн Ӏамр. Аьрру агӀор йолчу тобанан коьртехь хилла СаӀр ибн Малик. Аьтту агӀор йолчу тобанан коьртехь хилла Ӏамр ибн Малик. ТӀехьарчу тобанан коьртехь хилла Ӏамр ибн Мурра. Иштта цу кепара нисделла а долуша бусулба нехан эскар Джалулаи дӀакхаьчча, Мадаинера арадаьллачул тӀаьхьа, диъ де даьллачул тӀаьхьа. Ткъа бусулба нах Джалулаи дӀакхаьчча, Джалула инзаре чӀогӀа чӀагӀйина меттиг карийна царна. Джалула чӀогӀа йоккха гӀап хилла. Гондахьа йина инзаре лекха карт хилла. Цу картел арахьа даьккхина доккха харш хилла, говраш дехьа йовлалур йоцуш. Цу харшал дехьа тиссина дечиг баьӀаш хилла. Персоша и баьӀаш аьчках кечдеш хилла, дечигех кечдеш хилла, говраш тӀе ца гӀортийта. Иштта го баьккхина тиссина и дечиг баьӀаш хилла. Ткъа оцу чӀогӀа чӀагӀйина йолу гӀепа чохьа 120 000 персо хилла, шайн коьртехь Михран ар-Рази волуш. ТӀаккха бусулба наха шаьш цига дӀа ма кхаьччехьа, го лаьцна Джалулаан. Персоша бусулба нахана тӀелата кегий тобанаш арайохуш хилла цу гӀепа чуьра, шаьш шайна арадовла дитина долу некъашкахула. И персой тоба ара а яьлла, бусулба нехан тоба цуьнций чуьччу яхчий бен, бусулба нах цу гӀепан улле гӀорталуш ца хилла. Персошций уьш чуьччу бахана болчу хенахьа, гӀепа чохь болу персоша пхош детташ ца хилла царна, шайчаьрций уьш эбелла болу дера. Оцу хан чохь бен бусулба наха оцу гӀепана герга гӀорталуш ца хилла. Иштта сих-сиха оцу кегий тобанашка бусулба нахана тӀелатарш а дойтуша, персой шайн доллу эскар ара ца доккхуш оцу гӀепа чохь чӀагӀбелла Ӏаш хилла. Бусулба нахана 80 тӀелатар дина персоша. ворхӀ баттахь бусулба нах го латтийна царна. Вай хьалха хьеха ма-дарра, Мадаин гӀаланех уггар чӀогӀа гӀала, Бахьурасир олуш ерг, бусулба наха шина баттахь го латтийна схьаяьккхинера. Цул тӀаьхьа Мадаин цхьа а го ца латтош схьаяьккхинера бусулба наха. Мадаинел хьалха бусулба наха бина болу къиза тӀом, Къадисийя тӀом диъ дийнахь бинера. Амма Джалулаихьа ворхӀ баттахь го латтийна цара. Цо гойту вайна Джалула инзаре чӀогӀа чӀагӀйина меттиг хилар. Амма бусулба нах чӀогӀа собаре бара. Бусулба нахана хаьара цхьана дийнахь яам чекхъяьлла, хи чекхдаьлла, церан арабовла безар буй. Персой бара иштта чӀогӀа са детташ, собар деш Ӏаш. Бусулба нахана а, персошна а чӀогӀа бахбеллера и го. ЧӀогӀа ницкъ хиллера царна массарна а. ТӀаккха иштта цхьана дийнахь, кхин шайн дан хӀума ца хилча, кхин оцу гӀеба чохь шаьш Ӏа ца белча, персоша бусулба нахана дуьхьал инзаре боккха ницкъ арабаьккхира цу гӀеба чуьра. Цу Ӏуьйранна дӀаболабелла и тӀом сарралц лаьттира. Малх чубуьзинчул тӀаьхьа а хедаш бацара и тӀом. Иштта бусулба нах и къиза тӀом дӀахьуш болуша, царна гӀон кхечира 600 тӀемало. ГӀон баьхкинчарна юккъехь вара ТӀулайхьат ибн Хувайлид, Ӏамр ибн МаӀд Якриб, Къайс ибн Макшухь. Инзаре андай тӀемалой бара уьш, говза тӀемалой бара уьш, бусулба нахана чӀогӀа доккха гӀо хилира царех. Иштта и тӀом кхин саца ца соцуша буьйса юкъаяьллера. Къадисийя тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа бусулба наха буьйсина тӀом бина а бацара, хӀокху буьйсиний бай. Тарих Ӏилманчаша боху, Къадисийятехь хилла йолу кхоллагӀчу буьйсанех чӀогӀа тера яра Джалулаехь хилла йолу буьйса а. Амма Джалула буьйса мелла а йоца а яра, цу буьйсина тӀом а мелла а чехка а бара. ТӀаккха иштта и тӀом дӀабоьдуш болуш, КъаӀкъаӀо, радияллаху Ӏанху, цхьа хӀилла елийра, керист эшорхьама, бусулба нахана толам баккхархьама. Шеца йолуш йолу тоба а эцна, керистнех эскар хада а деш, харшал уьш сехьа буьйлуш хилла болу некъ схьалецира КъаӀкъаӀо. Юханехьа и персой шайн гӀеба чу юха ца берзийта, уьш арабевлла болу некъ схьалецира цо. Цул тӀаьхьа мохь туьйхира цо бусулба нахана юккъехь. Шайн амир ХӀашим ибн Ӏутба кӀелхьарваккха цу харш чуьра аьлла мохь туьйхира цо. ТӀаккха бусулба нахана моьттинера шайн амир цу харш чу вежна, цу харш чохь ву. КъаӀкъаӀо тоьхна болу мохь шайна хаза ма-хезна, шайн долла гӀора персошна тӀедахийтира цара. Шайн боллу ницкъ персошна тӀебахийтира цара. Баккъалла а цара шайн амир юкъавеллина моьттуш. Иштта персошна бусулба наха чӀогӀа ницкъ бан болийра. Ткъа буьйсе дӀа а яьлла, Ӏуьйре гучуялар цийний, бусулба нахана хиира, шаьш дукхах долу персой эскарш хӀаллакдиний. Цу тӀамехьа 100 эзар персо вийна бусулба наха, царех кӀелхьара ца ваьлла 20 эзар бай. Иштта ворхӀ баттахь го латтийначул тӀаьхьа, дезткъа къилатар персоша динчул тӀаьхьа, бусулба нахана хало чӀагӀъеллачул тӀаьхьа, АллахӀан цу дегний дикалла, цу дегний шаьш кхоьллинчух хоттадалар гича, АллахӀа шен къинхетамца толам белира царна. Мадаин дӀаяьллачул тӀаьхьа бусулба наха баьккхина уггара а боккха толам бара иза. Персоша цу тӀаме шайций, шайн зударий, бераш далийна хилла, шаьш юха ца бовлийта, шаьш бовда ца бовдийта. Шайн зударий, шайн бераш а Джалулаан 30 километр генахь йолу Ханикъин олуш йолу меттехь дитина хилла цара. ТӀаккха Джалула схьаяккхар цийний КъаӀкъаӀ, радияллаху Ӏанху, шеца йолуш йолу тоба а эцна, Ханикъин олуш йолу метте хьалавахана иза. Цигахь йолуш йолу персой жима тобанций тӀом бина, Ханикъин олуш йолу меттиг схьаяьккхина цо, цигара церан зударий, бераш а йиссархой бина схьалийцина цо, дуккха а хӀонсаш яьхна цо цигахь. Цу меттехь вийна цо Михран ар-Рази олуш верг. Дуьххьара Къадисиятера веддера иза, цул тӀаьхьа Мадаинера веддера иза, цул тӀаьхьа Джалулаера веддера иза, хӀинца Ханикъин олуш йолу меттехь кера а веана КъаӀкъаӀо вийна иза. Джалулаехь бусулба наха яьхна йолу хӀонсаш инзаре дукха хилла. Барам боцуш дукха хилла и хӀонсаш. Бусулба наха шаьш Джалулаехь боллушехьа дукха сиха дӀасаекъна уьш. Уьш тӀех дукха хиларна, тӀех сов уьш хиларна. ПхиълагӀа долу дакъа Мадинате Ӏумар волчу дӀадахьийтина цара. ХӀашимо Зияд ибн Аби Суфьян вахийтина и хӀонсаш дӀа а эцна Ӏумар волчу. Зияд бусулбанех эскар юккъехь яздархо хилла. Хьаяьккхина йолу хӀонс а, дӀасаекъна йолу хӀонс а, массо а хӀума дӀаяздеш верг хилла иза. ТӀаккха Ӏумар волчу и хӀонсаш а эцна, Зияд дӀакхаьчча, Шаьш бина болу тӀом бийцина цо Ӏумаран, чӀогӀа говзачу, хазачу меттаца. ТӀаккха Ӏумаран цо и дуьйцуш чӀогӀа хазаделла. Хаьттина цо Зияде: «Айхьа соьга ма-дийццара, нахана хьалха дӀа а хӀоьттина, цаьрга дийцалур дарий хьоьга цу тӀеман дийцар?» аьлла. ТӀаккха Зияда аьлла: «Валлахи, нахана юккъехь уггара а чӀогӀа шех со озалуш верг хьо ма ву, хьуна хьалха ас и дийцина хилча, нахана хьалха кхин а атта дуьйцур ду ас иза», аьлла. ТӀаккха Ӏумар, радияллаху Ӏанху, нах вовшах а тоьхна, Зиядига нахана хьалха цу тӀеман дийцар дийцийтина. ТӀаккха Зиядо ша хьалха ма-дийццара чӀогӀа хазачу, говзачу меттаца дийцина иза. ТӀаккха Ӏумара аьлла: «إن هذا لهو الخطيب المصقع». Баккъалла а хӀара ву-кх говза къамелча аьлла. ТӀаккха Зияда жоп делира Ӏумаран: «إن جندنا أطلقوا بالفعال لساننا». Баккъалла а тхан эскаро шайн белхашца меттанаш дӀадаьстина тхан аьлла. ТӀаккха Джалулаера схьаеана йолу хӀонсех лаьцна элира Ӏумар, радияллаху Ӏанху: «والله لا يجنه سقف حتى أقسمه». Валлахи, тхевнан кӀел евр ма яц и хӀонсаш, ас уьш дӀасаеккъалц аьлла. Цул тӀаьхьа Ӏабдуррахьман ибн Ӏауфе, Ӏабдуллах ибн ал-Аркъаме и хӀонсаш ларъеш витира цо. ТӀаккха сатесначул тӀаьхьа, Ӏуьйре тӀееанчул тӀаьхьа, аравелира Ӏумар, нах тӀегулбелира. ТӀаккха цу хӀонсех шен бӀаьрг кхеттача, и хӀонсаш шена гича, Ӏумар, радияллаху Ӏанху, вилхира. Ӏабдуррахьман ибн Ӏауф элира: «ХӀай муъминнех амир, хьо хӀунда воьлху? Баккъалла а хам бан безаш йолу меттиг ма ю хӀара, велха везаш йолу меттиг ма яц хӀара», аьлла. ТӀаккха Ӏумара элира: «والله ما ذلك يبكيني». Валлахи, цундела ма ца воьлху со. Хаа ма хаьа суна хӀара хам бан безаш, АллахӀан хастам бан безаш йолу меттиг юй. Амма: «إن هذا الأمر لهو أشد ما أخاف على المسلمين». Баккъалла а хӀара болх бу-кх уггара а чӀогӀа бусалба нахана со шех кхоьруш верг. «وبالله ما أعطى الله هذا قوما إلا تحاسدوا وتباغضوا». АллахӀаца дуй ма бу ас. АллахӀа хӀара хӀума цхьанний къоман делла ма дац, цара вовшийн хьагӀ лоцуш бай, вовшийн цабезам церан кхоллуш бай. «ولا تحاسدوا إلا ألقى الله بأسهم بينهم وضاعت هيبتهم». Я цхьанний къомо вовшийн хьагӀ лаьцна а ма яц, АллахӀа церан ницкъ шайна юкъаберзош бай, церан цӀе йовш бай. Вовшийн девнаш, вовшийн къийсабаларш церан дӀадуьйлало боху Ӏумар, радияллаху Ӏанху, цара вовшийн хьагӀ лелийча. А вовшийн хьагӀ хуьлу церан дуьненан бахамаш царна кара баьхкича. Дуьненан рицкъанаш царна кара даьхкича, вовшийн хьагӀ лоцу цара, вовшийн цабезам лоцу цара. ТӀаккха и лазарш царна юкъадевллачул тӀаьхьа АллахӀа церан ницкъ царна юкъаберзабо. Хьалха царех хилла болу кхерам церан мостагӀийн дегнаш чуьра дӀаболу. Цу белхех кхоьруш вилхина Ӏумар, радияллаху Ӏанху. Цул тӀаьхьа Ӏумара и хӀонсаш дӀасаекъна нахана юккъехь. Вай хьаха ма-дарра, инзаре дукха хӀонсаш хилла уьш. Цхьана бусалба стагана цхьаннел сов зударий кхочуш хилла. Инзаре дукха даьхнеш кхочуш хилла. ТӀаккха Ӏумар, радияллаху Ӏанху, чӀогӀа кхоьруш хилла цу бахамаш, цу зударш джихӀадех нах юхабахарх. Гуттара а АллахӀе ша ларвар доьхуш хилла цо Джалулаехь яьхна йолу хӀонсех. Цул тӀаьхьа Ӏумар, радияллаху Ӏанху, кхаъ-кхаъе хабар дахьийтира, Хьулван олуш йолу гӀала схьаяккха аьлла. Цу хан чохьа Яздаджрад Хьулван олуш йолу гӀалахь вара. ТӀаккха кхаъ-кхаъ вогӀуш шена хааделча, Хьулван олуш йолу гӀала ясӀадда а йитина, Ар-Рай олуш йолу гӀала дӀавахара иза. Ткъа КъаӀкъаӀ, радияллаху Ӏанху, цу гӀалан герга гӀоьртича, цигахь цхьа жима персой тоба тӀенисъелира цунна. И тоба дукха атта эша а йина, Хьулван олуш йолу гӀала схьаяьккхира цо. Цул тӀаьхьа ХӀашим ибну Ӏутбас кегий тобанаш яхийтира цу гӀалана гондахьа йолуш йолу меттигаш схьаяха. Джарир ибну Ӏабдиллах вахийтира цо, Бажилат тайпан коьртера стаг, Шахразур олуш йолу гӀала схьаяккха аьлла. ТӀаккха Джарир ибну Ӏабдиллах цу гӀала дӀакхаьчча, цу гӀалахь болуш болу наха Джарираца барт бира джизйат тӀехь. Иштта Хьулван олуш йолу гӀалан гондахьа йолу кхин йолуш йолу меттигаш а бусалба наха схьаехира. Хьулван олуш йолу гӀала ша схьаяьккхинчул тӀаьхьа КъаӀкъаӀ, радияллаху Ӏанху, цу гӀалахь коьрте хӀоттийра Къубаз олуш волу персо. Ийман диллина волу персо коьрте хӀоттийра цо. Бусулба наха схьаяьккхина йолу гӀалина дуьххьара коьрте хӀоттийна персо вара иза. Вай хьаха ма-дарра, ХӀашим ибн Ӏутба Мадаинера араваьллера РабиӀул-Аввал олуш болу бутт чекхболучу хенахь. Цу хан чохь араваьлла Ӏабдуллах ибн ал-МуӀтам Тикрите дӀаваха, Мадаинана 220 километр генахь Ӏуьллуш йолу. Тикрит а Джалула санна чӀогӀа гӀап хилла. Дажла олуш долу хин йистехь Ӏуьллуш хилла иза. Го баьккхина Джалулаехь санна, даьккхина харш хилла цу гӀаланна а. Ӏабдуллах ибн ал-МуӀтама 40 дийнахь го латтийна цу гӀалана. Цу гӀалахь болуш болу персойн ницкъ Джалулаехь хилла болу ницкъал а гӀийла бара, хӀунда аьлча Тикритехь долуш долу эскар эделла хилла дера, царна юккъехь керист Ӏаьрбой бара, румхой бара, персой бара. Джалулаехь долуш долу эскар санна, цхьа барт болуш дацара Тикритехь долуш долу эскар. Бусулба наха цу гӀалана го латтош болу цу 40 дийнахь персоша бусулба нахана 24 тӀелатар дира. ХӀора тӀелатаргахь а бусулба наха эша а бира уьш. Цул тӀаьхьа шаьш оьшуш гича, румхошна дагадеанера шайн даьхнеш а эцна, шайн бахамаш а эцна, хӀордкеманашна тӀе а хевшина дӀабаха. ХӀунда аьлча цу тӀамех царна бала цхьа а пайда бацара, цул сов Шамехь румхошца тӀом беш бусулба нехан эскарш дара. Цундела шаьш оьшуш гича, юхабовла дагадеанера царна. ТӀаккха Ӏабдуллах ибн ал-МуӀтаман и хиъча, царна юккъехь болуш болу керист Ӏаьрбошка хабар дахьийтира цо. Тикрит хьайоккхуш гӀо де шайна. Нагахь аша гӀо дахь, оха дийна дуьтур ду шу, кхерамазалла лур ю шуна аьлла. Цул тӀаьхьа цхьа хан яьлча, оцу керист Ӏаьрбоша жоп даийтира Ӏабдуллах ибн ал-МуӀтаме, реза ду шаьш ахь бохучунна аьлла. ТӀаккха Ӏабдуллаха элира цаьрга, нагахь шаьш бакълуьйш далахь, АллахӀ цхьаъ хиларца тешалла де, Мухьаммад бакъ хиларца, Мухьаммад АллахӀера деанарг бакъ хиларца тешалла де, элира цо. ТӀаккха реза а хилла, ислам дин тӀелецира цара къайлаха. Цул тӀаьхьа элира Ӏабдуллах ибн ал-МуӀтам, царех башха тешаш вацара иза. Тхо гӀалана тӀелеттача, оха такбир дер ду шуна. Тхан такбир шайна хаза ма-хезна, аша а такбир де, шайн ницкъ мел кхочуш волу персой а, румхой а ве а ве аьлла. Цул тӀаьхьа Ӏабдуллах ибн ал-МуӀтам шеца долуш долу эскар а эцна, Тикрит гӀалана тӀелетира. Массара а цхьатерра мохь тухуш такбир дира цара. Цара такбир дарций, цу гӀала чохь болуш болу, ийман диллина болу Ӏаьрбоша такбир дира. ТӀаккха персой а, румхой а чӀогӀа хьерий хиллера, хуьлуш долчунна тӀаьхьакхуьуш бацара уьш. Дажла хи долчу агӀор долу кевнех арабовла дӀахьаьвдинера уьш. Цигахьа ийман диллина болу Ӏаьрбой тӀе а нисбелла, Ияд, Намир, Тагълиб олуш долу тайпанех хилла уьш. Цу Ӏаьрбоша дукха вон байа болийра уьш. ТӀаккха Ӏабдуллах ибн ал-МуӀтам шен эскарций шайна тӀехьашхула тӀевеана моьттуша, вукху кевнашка хьаьвдира уьш арабовла. Цигахь Ӏабдуллах ибн ал-МуӀтам шен эскарций тӀе а нисвелла, ша берш байина дӀабехира уьш. Цу эскарех цхьаъ дийна ца висира, ийман диллина долу и Ӏаьрбой тайпанаш доцурш. Цул тӀаьхьа и гӀала шаьш схьаяьккхинчул тӀаьхьа Ӏабдуллах ибн ал-МуӀтама РибӀи ибн ал-Афкал вахийтира Нинава, Мавсил олуш йолу ши гӀала схьаяккха аьлла. Мадаинана 400 километр генахь Ӏохкуш йолу. Нинава олуш йолчу гӀалахьа Юнус-пайхамар каш ду, Ӏалайхиссалам. ТӀаифера пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юхавогӀучу хенахь, цунна тӀе нисвелла волу Ӏаддас бохуш волу жима стаг а цу гӀалара хилла. Иштта РибӀи ибн ал-Афкал цу метте дӀакхаьчча, Мавсилехь а, Нинавахь а болу наха джизйат тӀехь барт бина цуьнца. Тикрит а, Мавсил а, Нинава а, Джалула а схьаяккхале, схьаяьккхина бусалба наха. ТӀаккха цул тӀаьхьа бусалба наха Джалула, Ханикин, Хьулван олуш йолу гӀаланаш схьаяьхначул тӀаьхьа, Ӏумар ибн ал-Хаттаба, радияллаху Ӏанху, шен сацамех уггара а чӀогӀа тамашийна болу сацам бира. Бусалба нехан эскарна тӀехь а, керист нехан эскарна тӀехь а шен лар йитира цу сацамо. Бусалба нахана дагахь дацара цу тайпа сацам Ӏумара бер бу аьлла. Керист нахана муххале а дагахь дацара иза. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.